telsiam lo salua lam gennopna hi in. Naupangte omsak ta un, ka kiangah hong pai ding kham kei un. Bang hang hiam cih leh Pasian gam in tua bangte gam ahi hi. Ken a man takpi kong cih in ah, naupang bangin Pasian gam a sang lo mi peuhmah in tua gam sungah a lut kei ding uh hi, ci-in a gen hi. Tua khit ciangin naupang tawi a, amaute tungah a khut nga-in thupha a pia hi. Tuni-in ah Topa Jesu in naupangte tawh kisai a genna tawh kisai pen i gen ma-in ah, denin dotna, khangnote in ah dotna hong dong in ah, dotna khat pen, tua nupi papite, zi tungah, pasal tungah citak ding, numei dang, pasal dang tawh angkawm lo ding cih thu hi in ah, tua nu le pa kikal khawngah nungak tangval lai-in ah na na kilum khawm kha ta leh, tua in ah bangtan siatna hong tun thei ding a, tua bang a om kha khangno khat a dingin ah, tua bang a om kha dinmun a kiding kha ta leh bang lawh ding hiam maw, bang cici a zawh ding hiam cih dotna khat hi in ah, a gentehna in ah, thau pen maw, thau pen a zat nading mun tak a zang leng hiam mahmah in ah, thau na neih man a na utna na kap theih hi lo. Mawtaw license na neih man a mawtaw pen tun, aw le ka utna na hawl ning kici thei lo. A lampi man bek a i hawl nading a license kinei. Tua mah bang a tua nu le pa lunglutna i neih pen a hoih hi in ah, a sia hi lo. Pasian in ah hong bawl dan a tua nei ding a hong bawl hi in ah, a hiang tua lunglutna i neih man a, ukna i neih man a ut bangbang a zat ding hi lo. In ah, hih ci a Sex, Love and Marriage cih Zac Poonen laibu bangah aman bang ci a gen hiam cih leh, tua nu le pa kikal lunggulhna pen khawi zual theih, humpi nangawn khawi leng zual thei. A hiang humpi pen khawi loh, zun loh pen lauhuai mahmah. Tua ahih manin nu le pa kikal pen kidek, kikep cih khawng lo a, ut bang a zat ding pen lauhuai mahmah cih tua Zac Poonen in ah, aman a gelh, a laibu gelhna zong gelh in, Pasian in tua hang mah a, mi zi tawh na mawh ken cih khatna. Mi zi tawh muh ken cih ma a, tua do not commit fornication kici, cih ciat pen pasal nei nai lo, zi nei nai lo tawh mawh loh ding cih, adultery bek hi lo maw. Pasal nei nai lo, zi nei nai lo tawh mawh loh ding cih pen Pasian deihna hi in. Tua hang a Lai Siangtho ah tampi om in ah, a gentehna in ah, hih ci a ci ei ve, Paunak a lian 6-na bangah, mei-am khat pen na ang a tawi lecin ong kang loin om ding hiam ci ei ve, mei-am pen. Nu le pa kikal pen, a power, amah a vangliatna i ci ding hi a, ong zawh theih dan pen mei-am khawng tawh zong genteh in ah. Tua hang a ei nuntakna ciat ah Topa mah tawh khatna, Topa mah tawh zawh ding a, Pa Pasian aw, hih nong piak nu le pa kikal kilunggulhna pen ka zawh theih nadingin ah, keimah ah zawhzawhna om lo ahih man Pasian kiangah thungetna tawh i ap ding thupi mahmah. Khatna, tutung bel gen man lo kha thei. A hiang True Love Waits pen a maw, True Love Waits movement pen ah a gen uh a nasia mahmah khat pen, nu le pa kikal lunggulhna gamtat khelh nopna na neih ciangin ah, na zi ding le na ta dingte, na mai a, na mai lamah na zi ding le na ta dingte na khual manin, nang nopsak nang en pak leng bel hi ziau thei. A hiang zi hong nei ding, pasal hong nei ding cin a, ta hong nei ding na hih man, tuate na khual manin ah tun kikem in ci ei ve. Science College ah kei speaker a, Nagaland te Science College ah speaker a ka pai lai a, tangval khat in ah, "Uncle," ci, "Hoi." Kei philosophy pen numei ka muh hoih ka sak teng tawh kei lum khawmkhawm lel dingin a tawpna nungak siangtho teel lian ding ci ve a zi ding pen. That's very good, very easy. Kei a dingin zong kong dawn ding baih mahmah hi. Na tenpih ding pen kong gen diam ka ci leh aw ci. Na tenpih ding pen numei, pasal tawh na lumkhawm kawikawi in a tawpna nang teel ding hi ci. Na up kei leh na tuh gah na at ding hi ci. Kei gen hi lo, Pasian kammal in gen hi. Na tuh bang at ding na hih man a lum kawikawi khat tawh kiteng ding hi teh. Tua na sang zo hiam ci kei ve. Tua hanga tua na deih kei leh tua na ngimna pen khaktanin maw, zawh sawmin. Tua hih man tua zi hoih cih khawng, pasal hoih cih khawng, ta hoih, tu hoih neih nanga maw, ei nuntakna mah pan kidek kul e. Tua nong kidek kei leh mawtaw pen a speed tua zah a tai ding bang hanga kici hiam cih leh tua khenga na tai leh accident ding cihna hi ve. Tua hih man tua nu le pa kikal zong zat loh nadingah nong zat leh accident ding, puksia gawp ding. In i Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh Roma lian 1-na a neu 18 pan sim leng, Pasian thei napi-in a thei lo bangin, Pasian deih loh bangin gamta teiteite pen amau lunggulhna bangin Pasian in ah piakhia a, maw, piakhia a, nu le nu, pa le pa, amau lunggulh bangin sem a, tua gah a ne uh hi ci ve, tua gah. Tuni-in ah sex tawh kisai bangah i gamtat khelh ciang a gah i tung ang tung. Bang hang ang tung hiam cih leh hih ci a om mai ve. Pawlkhatte in ah, a gentehna in, bawlung suisiamte in ah practice den in ah a goal sut ding pen a hih den cianga bawlung a goal a khum siam. Nu le pa kikal pen sinkholh kul lo ei ve. Ka zi neih nadinga ka siam nangin, ka pasal neih nadinga ka siam nangin ci-a sinkholh kul lo. A siamsa dinga Pasian in hong bawl ahi ve. A lamdang mahmah hi. Very primitive. Nidang lai-a puansilh lo nangawna khangte nangawnin nu le pa kikal na zong thei uh ahih leh maw, tua sinkholh zong a kul lo. Mawtaw khawng bel a hawl sinkholh kul le. A yang nu le pa kikal lupkhop pen sinkholh kul lo. Pasian in ah eimah a biological a zat theih ding a hong piaksa hi. Tua hanga na dam sunga na kisik ding, tua tawh ka na lupkhak, tua tawh ka na khelhkhak, na cih a na kisik giauguau den ding na ut kei leh na kikep zawk ding hi. Bek lo, Pasian in ah mawhna dangte pen kibanga, mawhna dangte pen maw, zong mawhna hong maisak in kici ziau thei in ah, sum bang a sum mah kiloh thei e. Nu le pa kikal pen a pumpi kizopna hi mawk ahih manin ah, tua Pasian in ah khauh paisak penpen ei ve mawhna lakah. Tua hanga Sodom a kihalna pen zahmawh vai a lian pen mah hi pah in. Topa in ah tua hanga tuni-a tua khangnote dotna pen ah, a consequence pen ei pumpi in zong thuak lo, guilt nei maw, kimawhsak denna nei. Tua bek hi lo, i tate i tute khang ding en leng Pasian zahtak tinten mah, ka lawmte khat i gen dana, ei zong a ut lo zong hi lo, lupkhop pen a ut lo zong hi lo, a yang a ut lo bang kinei a tai teiteina ci. Maw, tai teiteina. Bang hanga Pasian zahtakna khat, tua mah banga Topa in a hun ciangin kei ka zi ding, ka pasal ding hong pia ding hi cihna tawh. Tua ahih man Pasian kiangah siangtakin, Topa, tua bangin a gamta khial ing ei. Tua ahih manin ah ka mawhna ninpi mah tawh nang kiang hong zuan ing ei. Na tapa sisan in mawhna khempeuh hong sawpsak ahih leh, tua mawhna khempeuh hong sawpsak cih pen a Lai Siangtho na et uh leh, Johan khak khatna a lian 1 a neu 7na pen hong sawpsak khin bek a gen lo, hong sawpsak tohtoh a gen ahi ve. It's present continuous tense maw. Cih cianga a hong sawp past tense hi lo. Past tense tampi om e. A hiang nisima tuni a zong Topa sisan inah hong sawpsak dikdek dinga mansa om. Tua ahih man ei i kisik nak le maw, nusia ning i cih leh tua Topa inah hong maisak bek hi loin hong siangsak, hong sawpsak. Tua True Love Waits penah kammal khat a zat uh, "You can be a virgin again," cih thugenna om ahi ve. "You can be a virgin again." Mun khatah ka thugenna tangval khat inah Pasian huhna tawh zi le ta khawng hoihtak nei ta in, amah tangval lai hi inah, aman ah, "Sia, nu le pa kikala a kikem mahmah ka kituat ahi in, Sunday school sia ka sem in, tua Sunday school sia sepna numei khat tawh ka khial kha in, ka kisik mahmah inah, kei le kei bang limlanga ka ki-et ciang zong, mi piangthaksa ka hi in, limlanga ka ki-et ciang zong kei le kei ka kikawk gawp hi," ci ve man. Tuni inah Pasian mai-ah Late nambat 51na, mawhna pen kei sungah om hi. Topa hong maisak in, Topa zong leng Pasian in hong maisak dinga, "You can be a virgin again." Pasian mai-ah sianthona citak taka na zon nak leh siangtho kik ding hi teh. A lungdam lua, thungetna hoihtak nei, Pasian mai-ah mawh pulakna nei, aman ah ka ci ka sa zong siang liangin thei ing ci ve maw. Nop a sak dan pen ka zang hi ci. Tua pen, tua guilt om nawn lo. Dawimangpa in hong kawk hang maisaksa hi ta. Topa tung mawhsutna ka nei in, Topa in hong maisaksa hi ta ci a. Tua nuntakna, tua khatna kidawnna maw. Inah, you can overcome sexual temptation by claiming, maw, Lai Siangtho ah a gentehna in, Korin khak khatna a lian 10 a neu 31na hi a, mawhna pen note puak zawh loh ding mawhna khemna om lo hi ci ve Pasian in. A taktaka sex saturated society bel hi i tenna pen. Na khempeuh tun mawtaw hoih deuh bang zong, mawtaw hoih deuh, commercial hong hih ding uh ciang, a mawtaw hong lak lel le hoih ding hi ven, nungak khat khawng tuangsak sese. A nungak tawh enkhawp dinga, mate, tua dana sex saturated society hi ve. Ahi zong Pasian in a maw, hih kong gen ciah, kei Portland kong tuna, Portland pen tun gay city a nambat khatna na tung ta ven. Kei kong kah lai a number 2 hi in, kei zi le tate lo a ong kuan kei ve 93 kuma in, kei ka thungetna pen, Pasian, ka zi ka tate tawh om lo ka hih manin, kuamah Zomi khat zong om lo in, mikang bek laka teng ka hih man, Topa nangman ong kem siangtho in la, kei ka kikep zawh loh nang tampi om in teh, tua lakah nang dai ong kai in ci e maw. Tua lunghimawh ka hih cianga, Chuck Swindoll kici in a, amah radio speaker. Tua pa in a, a thugenna, Tightening Your Grip cih laibu ah zong aman gelh in. Aman hih ci a ci hi ve. Ka zi tawh kha thum bek ka kiteng in, US Marine ahi ve, amah zong Army maw, tua Navy, Marine ka hi in. Ka kiten zo kha thum a Japan gal a Okinawa luh dinga hong sawl uh ci ta hi. Amah Okinawa Japan te a tua island luh dinga pai. Okinawa kiluh khin ta. Tua Okinawa kiluh khin pen tua ka om in a, ka zum ka office le ka giahna uh, furlong 2 khawng ci maw. Furlong 2 khawng hi in a. Tua lai-a ahi lampi taklamah numei kizuak, veilamah numei kizuak, a dim a om ci ve, tua lampi ah. Ahih leh zum kah dinga ka pai ciang tua numeite pen Okinawa Island pen lum lel ahih cin, ahih ciangah puansilh mel lo a numei khawng lampi gei a na ding inah hong sam zel ci. Kei Topa ka zum tan hong tun in, ci-in thu kingenin pai vingveng. Hih lam en lo, hua lam en lo, a kilem khak leh ci lo. Ha, maw, a kilem khak leh ci lo. Pai vingveng zum a kah. Ka ciah ding ciang zong thu ka ngenin ka ciah in, tua sanga haksa zaw pen ci ei ve. Hih army, navy te, marine te lupna bunker a kilum maw, a tungah a nuai-ah tua kilum ciat pen a nitak a amau numei tawh va lum khawmin, tua a lup khop zo, a lup zo ciangah hong ciah tua a galkapte, nang tu nitak kua kiangah lum khawng ci, tua kiho teng zak loh theih loh, bilhum leng zong kihum thei ding hi lo maw. Nitak a tua holimna lakah ka omin Pasian kiangah, Topa, ka zi a dingin kha thum bek ka tenpih hi pan, ka zi a dingin hong muanhuaisak inla, tua sanga kisam zaw nang a dingin hong muanhuaisak in ka ci hi ci ve man. Ken zong laikhak pah e. Kei ka zite India omin, kei guak a hiah Portland a sang kah ding pai ka hi in. Doctor Swindoll, na laibu le na thugen radio pana na gen ka za in a, thu hong ngetsak in ka cih leh, a lai ve, thu hong ngetsak bek hi lo, aman encouragement maw, thalak ding a kisapna. Kei ah zong, kei a puk, a ut lo hi lo. Numei tawh lupkhop dan a thei lo zong hi lo. Zan teng a ka zak teng zong zak nop kisa hi ci ve a, i milui pen in maw. Numei tawh lumkhawm a gen khawng. A hiang zak loh theihtheih nading tawh ka hanciam. Tua munah Topa'n hong gualzawhpih hi ci ve. Tuni-in zong tua khat. Nu le pate tawh kizopna, question nihna pen, nu le pate tawh kizopna pen, deih bangin ah, na na kip khol lo zong kizopna gina kinei kei ta leh, i nu le i pate in zong hong kizoppih tangtang khol kei leh en ei lam pan bangci ding hiam cih khat ahi ve mate. Dotna hoih mahmah hi. Tate na nu ni pa ni khawngah, nute pate i phawk kikkik bel manpha mahmah in. Tua bek hi lo, i phawk hamtang ding manpha in a. A hang bel, mass production a, a gentehna na mawtaw bawlna a piang kihi lo in a, puan bawlna khawng a set zung pan a piangkhia kihi lo maw. Ei mihing kizoppih nei a piang hi man. Tua hi man i nu i pate na amau lam pan, banga pan a lak, initiative a lak kei le zong, no lam pan khangnote na hi thei bang hi leh, kong phawk hi cihna hiam, phone call maw, phone call ahi thei kei le zong, mi kiang, laikhak maw, ahi kei le a kal lakah, sum le pai mah zong, a tam a tawm hi lo in a, a tam mana lungdam kihi khol loin, i phawk mana lungdam kihi hi ve nute. Kei bang tuni, tu tunga ka lungdamna lian mahmah pen, tu kha April ni 1 ni a mawtaw thak nei kei ve ua, ken tua ka mawtaw lui pen kum 11 ka hawl hi ta in a. I mawtaw pen khek hun ta ci a kici hin. Tua ka tate nih in a, Daniel le Toshi in a, pa, khek hun ta bek hi lo in a, i khek vet ding le, hanciam ni in a, automatic tua no, automatic, shift gear hi nawn lo ding. A cih cianga India sum teng thum le a langtang teng li dektak, a shift gear le automatic pen a man kikhia mahmah e maw. Tua pen i tate na amau na kum tawh en inla tu ban kum 10 hawl lai dingin. Ken bel shift gear, gear one, two, three mah nuamsa lai ing ka cih leh amau hi lo. Tu ban kum 10 tan hawl dingin kituat lecin, khelang khat hih veilam tot kul lo a maw. Taklam bekbek a khek ziauziau ding pen pa hong deihsak ung. Ko zong hanciampih nung a sum a pai lungkham ken cin. Tua pen A laisai nuam a kisa lua hi mai. Tua mah bangah i hawl sima i tate hong itna kiphawk e maw. Nitenga bel to amau kiangah ka lungdam va kicici khol lo inah, a yang lungdam kikoko ei ve. Tua ahih man nu le pate tawh kizop dan khat no lam pan initiate pan thak unla, phone call, kong phawk hi, thu nong ngetsak, nang lam pan thupha nong piak ding ahi zong, lunggulh ing ci ahi zong, ei lam pan i hih theih dan khat, i phawkna a zak ding uh leh, ei lam pan pan i lak kik ding tua kisamsang. Nang na gen behlap nop hia tua? Na behlap pon na pak nop hia? Tua teng khawng hi pian. Ok. Tua khatna, naupang pen maw, kum 6 tan na hilh nop teng, kum 6 tan, kum 7 tanah hilh khin ta in kici ve. A hang bel kum 6 tanah theih loh nei nawn lo ahi ve naupang in. Tua hanga Don Bosco sangin phutpa inah bang gen hiam cihleh, naupang pen kum 7 tan hong kemsak unla, tua zawh kua in kem le zong phamawh nawn kente ci ve. Kum 7 tan ka kep nak leh a dam sungin kei hilh teng nusia nawn kente a ci ve. Tua hileh i tate pen bang hunah hilh ding hiam cih nong dot nop uh leh, tate pen a neu lai mah hilh ding. Hong tai theih ciang zong hilh pah ding. Amau pil mahmah tai ve tuang. Tuna gentehna in hih hong kah sawm ding, hong kahtoh sawm ding inah hong en masa ding ei ve, kah i phal le phal lo. A pil dan uh maw. Tua pen phal lo ci leng kah lo sang. A kah teitei uh leh hong kiphal lo hi cih dan khat nei leng, tua hileh naupang pen upmawh sang thu thei zaw. Thu thei mahmah. Inah tua hanga khatna, naupang pen hai bawl loh ding. Hai bawl het loh ding, amau thei mahmah. Ahih cianga hong dotnop, dotnop hong hau mahmah dei ve naupang in, a laisai. Kum 4 khawng pan, pawlkhat kum 3 khawng pan zong kipan ta ve. Hih bang, hih bang hi den maw. Tua hih bang a cihcih lai pen na theih nop hau mahmah uh inah. Tua lai mah a zong Pasian thu genpih ding e. Ko tua ka tapa uh a neu zaw pen kum 3 lak ai tam maw, kum 3 le a kim khawng ai tam maw. Amah tawh video game, tennis a kisat pen video game a. Tua kimawl kai ve ua, kei a langa pang, amah lang khata pang. Ka nih vua tukhawm inah, Mang, ci, hawi, na piangthak ta hia ka cih leh, pa pianthak cih pen banga ci ve man. Tua cianga ken genpih, genpih in a video game pen khawlsak phot. Tua genpih in Jesu inah, nang na u tawh na kitawng ngei hiam leh, kitawng ngei mah. Na kitotnopna koi pan hong pai ahi diam? Papa pan hong pai maw, na nu pan maw? Hi lo, kei sung pana om hi ci ve maw, kitotnopna pen. Kum 3 le lang khawng in thei mahmah tai, kitotnopna, zuau bang na lawmte kiang ci leng, vak belbel ta uh ei ciang, na lawmte ne tawh banga it loh hun na nei hiam cih dan idea mawhna nei mi, tua pen mawhna kici inah, Jesu in i mawhna tanga si in. Tua Topa tungah ken, Topa ka lungsim ah gitlohna nei mah ing. Ahi hang nang ka Topa dinginah, ka mawh maisak dingin hong sang ing, Topa nang kiang hong bel ing ci-in thu na ngen thei diam ci. Ngen thei ding ci. Naupang pen maw, a lungsim lom khat ahi ve. Ka lo. Ei pen tun zong no hiah na tut uh hang, na lungsim uh munteng a vakvak ve. Na huan khawng aw zong a om pawl om thei maw. Tua pen i lungsim in awlmawh hau. Naupang pen A omna khat a om ahi ve. Tua hanga a neu lai-a piangthakte pen maw, piangthak taktak zaw ahi ve. Ei pen tuni i upat zawh cianga i pianthak hang, kap lo deuh hi kha ning khawng peuh cihcih kul lai e. Ka kisikna zong kisikna picing lo hi kha inteh cih khawng. Bang hang hiam cih leh i lungsim ka lua e. I lungsim pen ka lua ta in. Tua hanga naupang a neu lai mah inah thuman hilh lecin, a teek dong mah inah tua lampi pial lo ding. Tua manpha sa kei ve tua. Tua hanga pianthakna vai-ah zong, leitung nuntakna ah zong hilh ding. In Judate pen leitungah mipil a kigen hi inah, a gam uh neu mahmah inah California cia ci hia, tua Israel pen California sang zong neu zaw phial hia. Hi inah, ahi hanga a lamdan dan pen leitungah a advance dan, US inah, US in a gentehna inah amau US intelligence te inah, CIA maw, te inah, tua amau Mossad te tawh thu kimu den e maw, amau Mossad kicite. Amau a pen a tuam ngiatna khat om ei ve, Judate. Amau kihilh dan pen naupang pen dotna dong dinga kihilh ei ve ua. Dotna dong dinga kihilh. Dotna maw na neih tam uh leh pil ding na hi ve ua. Dotna i neih theih nadinga thu theih deuh kul ei ve, dotna dong dinga zong. Mate, upmawh lohpi dong suk gawp cih zong om thei lo ve. Ngaihsut dan khat i neihsa a om kei leh dot theih hi lo ahih cianga, amau tua Judate na tate pen dotna dong dinga kihilh. Zomite in tate pen dotna dong lo dinga kihilh zaw. Kam tamsa, dotna tam, kam tam lua, thu thei nuam lua ci mawk. Ong dong aw, ong dong aw ci ei ve aw, Judate in kidongsakin thu hoih, la hoih, tua tawh na kihilh uh in picing ei ve tua inah. Dotna om hia? Kei zia, hih i sungah naute na zong khat veivei discuss khong bawl leng hong dong thei zel e maw. Hong dot thei zel pen culture tawh kisai hi inah. Amau hih teng ang khan cianga, i Zo ngeina la paih ding hamsa sa uh. Tua cianga hih taka, tua hih tenga khankhiat uh cianga tua inntuan ding cih khawng lunggulh mahmah e. Lunggulh mahmah in, ahi hanga hih social dan cianga la ei mi teng tawh kikhawl cianga, tua teng inah amah a nawl khin ding, a gensiat ding khawng lau veve ahih cianga tuan ngam lo. La tuan nuam mahmah. 18 pha le inntuan cih dan hih teng a om ahih ciang maw. Tua tawh kisai pen Lai Siangtho tawh kituak ahi zong tua nang na muh dan nong hawm thei diam ci. Lungdam ei. A gentehna inah amau a lawm a gual a kikholhpihte khawng un, nang kum 18 hi khin ta, kum 20 hi ta, na nu na pate kiang om lai zen maw cih pen mi bat lohna tawh kibang phial a ngaihsun uh e. Kum 18 ahi zawh ciang amau kisin mah inah, amau zong a hanciam pah uh inah, zong bangtan hiam ah sepkhelh bawlkhelh tampi nei lai mah un teh, hiang picinna nei baih mahmah uh Mikangte ummawh sanga. Ei pen i nu i pa nuai vangah i om mana, en thukhensat nang khat zong bawl loin zi khawng nei khinin, i paten ngaihsun in teh, ka zi vak nang zong ka pa nong ngaihsutsak in teh cih tan nangawna pai leng kilawm phial e. Tua ahih mana tua, ken bel sia sa masa keng inah, kei kum 18 hi tang, na inn tuam a na om ning inah, a condition khat ding pen nu le pa tawh kizopna neihsak den ding, tua thupi maw. A hiang ong kisin ning ci ta leh, amah ei lam pan i kizawh ding zong kisamsa ing. Tua ciang amah zong a tua kisin dingin a kizo ding hiam cih ethuai belsa ing. Amah ei hong muhdah mana a tuam om hi lo a, maw, ei hong muhdah mana a tuam om sawm hi lo in ah, ahi hang amah a kisin nopna nei-in, tua ahih leh va khak teitei kisam tuan ding hiam, hih gamdan khat om ahih man maw. Zo ngeina ah i ki-inntuan hun bel om kha in cin. Ahi zongin ah tua ki-it mahmah a ki-inntuan le kikhen loh theih loh a ki-inntuan cih pen zong a nawngkaipi khat hi in maw. Ki-it mahmah a i ki-inntuan zawk pen manpha zaw inteh. Tua sanga pusuak mai un kicih tanghial a om ding lauhuai zaw maw. En a ciangtan khat i neih kisamsa hi. A hang bel ko example hong gen leng, innkuan khat om in ah, a pa ngaihsut dan pen, tate in ah zi zong nei ciat ahih man, ko lah innpi hi lel ka hi uh ciang, tua ko inn pen kicing mahmah lel. Ahih ciang omkhawm dimdem ding cih ngaihsun ahi ve. Ko ka nupa uh a ama kiangah ka gen uh bel, na dam lai-in ah inntuan dingte vai saisak in. Nipi ni ciang an ne khawm un, na nek khop ding mah uh hi. Ahi zongin ah na kisinsak kei leh bang hiam khat nang tungah hong tung kha leh na tate thu pia khol in ci kei ve, a lam sialsak khol in. A tuan khin pah zengzung kei zong, a tuan dingte pen a tuan ding dan mah in ah ngaihsun in. Aman ka tu ka tate i lua kaih ciangah tua bang ngaihsun ngam lo ci-in ah, ngaihsun ngam lo na hih pen hong hoih lo zaw kha ding hi. Aman zong takkheh ci mah a tua gel dan khat nei in ah, tuhun ciangah amah hong beisan khin ta in. A hiang tuhun ciangah tua a ta a inntuan dingte khawngin hua pek a pa in ah hong patpih pen manpha lua. A inn mun ding khawng un a na leipih maw, ama dam lai-a. A tua a na leipih khit teng, a khasum ding khawng uh zong tua inn khatah a om lai uh a, a sum mapai teng zong kuamah zi le ta zong nei khin napi, sangsia zong semkhawm napi uh, tua a khasum ding zong na kipia khol lo ci pak ni in ah, sum le pai pen i neih zahzah ei a hi cih dan khat a hiang khasum bawlsak in, tate amau a ding ciat bawlsak in cih khawng, tua in ah tampi phatuamsak. In ah i ngeina ah, hih gamah a teng i hih man, a hoih zuih theih ding khenkhat zong i zuih kisam kha inteh. Assimilation kici tua bel. Amau tawh, bangci ding e. Tua mawhna tawh kisai khawng, nu le pate khawng a min a sam ek ek cihte pawl bel kisang thei ken cin maw. Nu le pa zahtak het lo cih bang om ahi ve. Kei hi Portland ka ten lai, ka om lai-a, ka omna naupang nih ten a pa pen a min tawh sam uh e. Daddy ci peuhmah lo. Tua khawng bel amau zong hong dot, tua lai-a hong dong uh in ah, na tate hiah khang le na ut hiam cin, ut lo. India ma khan ding uh deih zawng. Kei hong zahtak ngeungeu a hong it ta ka neih ding thupi zaw. America a ka min a paupu ciang sam hong tangsap ding pen ken pua zo kei ning ken ci. Tua pen khenkhat i khensiam ding khenkhat om inteh maw. Tua danin ah tate pen Topa Jesu kiangah bang hih dinga hong paipih uh hiam cih leh, Jesu in lawng le deih ahi ve. Jesu in a lawn ding deih ci ve Lai Siangtho in. Lawn, tate pen lawn ding hi. Nute in bel lawng zaw deuh in ah, pate bangin i tate kilawng ngei khol lo ahi ve. I tute bel lawng lawng leuleu bilbel. Tate bang pua ngei lo zong, buaipih ngei khol lo in. A hiang tute ciang bel putung khawng mah kahto gawp cih bang omsak ta. A taktaka maw, tate tawh kizopna pen kam bek tawh kizom lo ding in ah, kilawng ding cih ciang bang kawi ding maw? Nang zong tawm hong gen dih aw tua lak. Koi a mic khat om hia? Om lo ei cia. He, naupang pen i kilawn pen in hong it ahi cih maw? Khamuang tuam uh e, khalum tuam un. Tua hangah a lupkuan bangah lawng dingin, a biang nam dingin hong it ka hi, ihmut nuam in cih bang maw? Naupangte khatkhat a a veka hih khawm lo dingin. Tua bangah i hih pen in thu tampi genin amau zong a self image uh amau le amau a kimuh dan, ka nu ka pan hong it cih lungsim khat nei un. Tua ciah pasal bang zong paten hun zatpih ding maw? Kimawlpih ding. Nidanga khanglui vai a bel tate pattahna pen numei tavuan a kikoih in. Ahi zong hih tu ciangciangah Lai Siangtho i et ciah zong pate mawhpuakna lian mahmah in. Tua paten zong tapate hin tate hun zatpih a, thu ngetpih a, khat veivei family vacation zong 2011 pan innkuan thu ka gen uh ka lungdam mahmahna bel a phattuampih a na om in family vacation khawng zong ka na pai ta uh cih bang maw? Tua ten naupangten nuamsa in kha khat a khat vei nang ei pen i tate hanga hih tan kitung America kitung in i taten siamna pilna neih nang. Ahi zong i tate in hong kisap lai-a hun pia lo. En sum zong na sem i hih khak leh en i teek i vuai ciangah ei kisap ciang, i kisap ciah i taten hun hong pia thei nawn lo ding. Kizopna om nawn lo maw? Tua hangah i tate tawh i kizop ding. Sum le pai bel kisam mah. Ahi zong a kisam pen hi kei maw? Nek le tak i neih nak leh ei gam zawng pana hong pai i hih ciah sum pen namba khatna koih i ve. Ahi zong i sum pen namba khatna koih a innkuanpihte, i tate i kep hun laitaka i kep man kei leh khahsuah ding ve. Kizopna pen om nawn lo ding. Ka nu ka pa cih bel thei ding. Ahi zong kizopna, ki-itna om nawn lo dingin. Tua ciah ei i teek i ham ciah hun tampi kinei ta dingin amau hun hong pia zo nawn lo ding. Tua pen a lauhuai mahmah in. Ka cih thei zel uh pen nasep zong sushi pen sum tam kimu hi maw? Sushi semte pen pakta hang, deihsak hang. Ahi zong hun nei het lo ahih man sushi nih le thum na neih a sum tampi na muh sang na tate neu lai in ah khat pen nupa in sem khawm un la maw? Tua hun pen na taten hong kisap laitak pia zaw leu cin. Ka cih thei zel. Tua ahih kei leh na tuntung pen tua sem na hih leh a sawt nung in ah nasep a khuan na ngah thei ding, nipi ni na kikhop thei ding, weekend a na tate tawh hun na zat thei ding, tua bang nasep zong leu cin. Na nek khop ding na muh nak leh tua hi leh i na taten hong kisap laitak ki-itsak ngiat ding. Tua kikholhpih ding, kimawlpih ding, Pasian thu i cih zong kihilhna, kitaina bek a i zat leh amau Pasian thu pen hong uk lo ding e, nuamsa lo ding. Ahi zong Pasian thu pen it's not only banga Pasian thumanna pen hih ken cih bek hi lo a, it is also fun. Nuihna zong om, kimawlna zong om, ki-itna om, zinkhopna om, tonkhopna om, cih bang thei leh, tua hi leh amau zong tua healthy atmosphere maw, cidam atmosphere tawh hong khangkhia dingin Khristian nuntakna pen hih ken, hih ken cih bek hi lo. Hih theih ding zong tampi om. En tate pen hih hih lo ding, vakkhia lo ding cih pen i gen hi. Neu lai bel mangsam. Ahi zong a hih theih ding bang om hiam cih na hilh kei leh bangmah hih lo a om thei lo e naupang pen. Hih a hih theih kei leh banga a hih theih ding a dang alternative pen i piak kisam. Tua banga i itna tawh, nute pate itna tawh hong khan dia kizopna om leh nitak sim bangin zingsang a thawh ciang zong kawi, na ihmut nuam hia bawi? Good morning, hong it mahmah ing e cih banga sanginn tawp nu bangin a na ngak thei a, tua banga i na hopih pen kizopna khat tua tengin hong pia in a, tua ah i hong khantoh ciang zong kizoptohna om hi cih tua kisam mahmah nu le pa ten, tate tawh kizop, nu tawh bel kizopna khat om ei ve. Ahi zong pa tawh kizom pen a tawm mahmah maw. Tua hangah i pa ten a tangpi ah i tate pen kilausak i ve. Saddam Hussein bang a maw. Na kilauhsat ngeingei leh Na tate na thu nang mai bekah na thu mang ding. Na om loh ciang na thu nang cih lo a gamta ding. Ahi zong na ki-itsak le maw, nang om lohna munah zong ka pan hih bangin gamta leng ka pa lungdam lo ding, ka pa dahsak ding ka hi cih tawh, tua itna in amau banga na len ding, mawhna pan zong na lenkip ding maw. Tua behlap pak leng. A gentehna in paak pen maw, na paak pen na lawn khak paak le na lawn ngei loh paak pen kibang lo ei ve. Paak nangawn in ah a kilawng pen, i lawn khak paak pen in ah ong respond ci ni in ah, aman zong ama lam pana paak hoih dinga ong sawm ahih leh, mihing pen kilawng kha leng, tampi ah i kam a i gen loh. A gentehna in nupa zong, ko bang thu ka nget uh ciang ka khut nih uh a kilen in thu ngen ziau e. Tua ka nget khop, khut nih kilen a thu ka nget khop thei uh ciang bang om hiam cih leh ka vai teng uh buaina om lo cihna hi ve. A hiang buaina khat om leh kilet a thunget sang, na ngen ziau o, kicih baih mahmah maw. Na kilet thei uh leh, ei bel a kikawi a kilen lo nam kihi na. A hiang ko naute neu a kipat ken Dimnu kawi thei e. Bang hanga kawi thei ka hiam cih leh, naute hong khantoh cianga ka kikawi uh mu in khang le dei e. Ka nu le ka pa ki-it hi. Hihte, hih ka nu ka pate pen amau ki-it hi cih tua mu in khang le dei. Tua a neu zaw pen bang ko hih cia ka kikawi nak uh le amah, a neu zaw pen bang kei zong, kei zong ciang tai pah e. Ka thum uh a kikawi maw. Ina, tua ina tampi amau sungah damna pia hi. Kam tawh gen kul lo a damna pia hi ve tuan. Tun zong pa in it taka a anga ong kawi khak loh om ding hi ve. Maw, ong it mahmah ing, nang bang tapa tanu kong neih, kei hampha mahmah ing, a ci ngiungeu pa, tua bang a nei lo om kha ding ih man. Tua khangno naupang pen hiah Jesu in a lawn ding deih cihna penah Judate ngaihsutna ah thuhilhsia khat inah a khut nga inah thupha pia leh tang taktak dinga mu ahih man. Tua hanga tonpi ei ve nuten. No zong, Topa lawn ding deih nuteh tate maw. Jesu in tua Pasian lawn ding i deih maninah i tate Pasian khutah Topa tungah na ap tangtang leng a neu a kipat. I leitung pen ei khang ei neu lai tawh teh dinga a siat dan sang lua ta ih man, Topa ka tate ka tute nah hih leitung siatna a phul zawh nanginah amau ah, maw, amau ah nuntakpih thu om hen. A sungah mi piaktawm thu hi lo, amau ah Pasian thu tawh na dim phitphet le maw, pua zo ding e, nang zo ding e. America ah tua tu kum April kha a, April ni 3 ni hiam a, India newspaper ah hong kisuah in, America ah siavuan tenah natna khat a tun a koih pen uh loneliness. Bangci ding e, giautau kisakna, thawmhau kisakna, khattang kisakna. Tua pen natna hi ci a tun koih ve ua America in. In natna hi. Tua pana ong piang banga cih leh tua depression lungkiatna khawng piang e maw. Kei kikholhpih nei kei mawk leng, a tawpna ei le ei, banga tua hanga ui khawng, u zawh ngeu khawng a khawi loh theih loh. Bang hang hiam cih leh mihing tawh kikhawl lo uh ahih man maw. Ui beek tawh kikholh kul le ahih cianga. Kua hiam khat numei nih kiho inah, nang lawm na pasal deihdan hong gen dih ve ci. Aw, ka pasal deihdan maw, hong tai ngei lo ding. Ka sepkhelh ciang zong maisak den ding. Inn ka tun ciang zong na welcome ding. Zing ka thawh ciang zong hong welcome den ding. Deih ing ci. A lawmnu in ah, tua ahih leh uital khat lei o ci. Mihing tua bang om kei inteh ci ei ve man. Pasal deih hi kei teh, uital khat deih hi teh ci e maw. Tua hi mana i et kisam mahmah maw tua lakah. In tate pen lawn ding, sukkhak ding kisam. Ahih man Topa Jesu in ah a lawn ding deih. Topa Jesu in ah vantung gam naupang na bat kei uh leh ci hi ve. Naupang bang cih mawk pen, ei la naupang bang thei nawn lo ding a, vantung gam tawh kigamla tuak si hang e cih huai mahmah in. Naupang quality ci ni in ah, naupang hoihna tam lo gen in ah, tua tawh i hun mah hih lai pen zawh sawm ni in ah, tua zawh ciang kikhopna dan khat sawt lo zat kik sawm hang in maw. Khatna, naupang pen kiniamkhia tei ve. Naupang a nopna pen maw, hih tutpah thungah ding inla, la hong sa ci leng, ding to inla sa maw. Upa khat sawl dih uh, sawl zawh ding hi lo. Kei bang hong sa na hia, hong kici a, kidawng ding hi ve. Ahi hang a naupang pen sawl theih, a la siam cih zong hi lo, la peuh sa ek ek lai naupangte, lot ngah khawng gensak leng peuh gen, sawl theih ahi ve, kiniamkhia tei ve naupang. Amau tua ego, kei cih pen lian nai lo hi ve amau. Kei kua ka hia cih na thei hia, ei le ei. Tun zong mawtaw khawng na hawl uh ciang, na heh sim uh ciang, na gei a pen kiangah kei kua ka hi cih hong thei hia, kici nuam e. Tua kei cih tak pen ahi ve. Hong ei nuntakna tampi in ah i zawh loh. Naupang pen tua kiniamkhiat. A nihna thumang ahi ve, a tangpi a. Hi thei bang hileh naupang pen hilh thei ahih man hilh ding hi. Vok khawng bawng khawng pen khawi thei ahih man kikhawi bek hi. Tate khawi ci om lo hi. Hilh ding hi. A tangpi thu a i gen hi in ah, innkuan tawh zong kisai in ah, naupang pen lup hun a neu pan neisak ding. Zomite in a tangpi a neisak lo bawk hi ve. Nu le pate tut tantan, tate khawng mah tu tentan e. Tun tua a lap laite ci ni in ah, a paisate pai khin hi ta in. A lap laite in ah lup hun neisak leu cin, nitak nai 8 maw, 8 le lang maw, cih bek ah lup dan khat bawlsak ding. Tua zawh ciang naupangte a lup zawh ciang en TV bang en nawn lo zaw ding. TV na en ngeingei uh a, a ginza uh ahih man hong tho teitei ding e maw. En la, la ngaih nop teng hi, bang teng hih nuam, tate la thumang mahmah, bil nei lo bangin lum le ut e. Tua bang hi thei lo e maw. Tua hi ciang a, a lup nading uh a, no zong dai phot ding ci mai ni. A lunglutna teng uh om kei phot le hong lup dan, lup hun neisak ding, thawh hun neisak ding. Lup hun nong neihsak thei uh a, thawh hun na neihsak thei uh le bel lian mahmah, ukna ah zawhna lian mahmah khat ahi ve tua. A lup ding uh ciang tonpih dingin lumoh hi lo ding. Tonpih dingin a lupna sial dingin hi thei bang hileh, thu bang ngetpih maw, tua ciang tangthu khat genpih maw, bang hiam khat hihpih a, tun nang lum ding, nunu in ah, zingsang ciang zong na khanlawh ciang kei, ken hong phong ding, ei pa in hong phong ding. Tua dan a ngeina khat neisak thei leng, nai 8 sung peuhmah hoihtak lum leu maw. Zan pen, zan i cih pen bang hun a kipan a leh, pawlkhat ten 12 khawng kipansak mai thei zan. Hih Mikangte pen, tun khangthakte, Generation Z te pawl khawng bel thu tuamin koih ni in ah, hua pek panan a kipuak dan uh pen lum baih ding, tho baih ding, tua in ah cidamsak a zong pilsak hi cih tua nursery rhyme ah om ahi ve. Early to bed, early to rise maw, makes one wise and healthy ci. Tua pen amau sisan a tengsak uh inah, a tangpi a nai 8 khawng, nai 8 le lang khawng, kua tan peuhmah tate lum khin ta dei ve. Mikang. Tua hanga amau zingsanga ei thawh ma khawng amau nasem, lamgei khawng nasemte khawng na hong sem man ta e maw? Bang hang hiam, bang hang hiam cih leh amau zong lum baih cihna hi ve. Zum nai 7 a kipan a, office teng nai 7 khawngah a kihon theih ding pen ei gamah kilum hakin, ko India bang an sai pen nai 11 lo a kimu lo hi se hi ve. Nai breakfast bang zong ei le ei kibawl kei le an sai khen khatah a om lohna, a omna mun bel om kha in cin kimu lo cih pen tho hak cihna hi ziau. Tua ahih man, tua khawng tate kepna maw, tawmkhat, lup hun, thawh hun bang neisak thei leng. Tate pattahna dena i naupang child psychologist ten bang gen hiam cih leh, gamtat pen, gamtat hoih tate i hilh ciangah i thu pen mangpah lo ding maw? Tua i hih ciang en khat vei nih vei sawlin a man loh ciangah mang tuan kei, phatuam kei ci-a khawl lo ding. Child psychologist ten 26 vei na hilh khit ciah habit suak pan ahi ci ei ve. Na hihsak zawh ciah. Na hihsak hilh toto ding, a zawh matan hihsaksak ding e. Tuni a man loh ha zing cia zong, tai cia zong. Tua a zuih matan hihpih lecin. Tua khat vei a zuih nak leh nusia nawn lo ding maw? Tua lup baih le thawh baih cih khawng zong tate pen ut pah lo ding. A rupna khan na zong ut lo ding. Na lup masan, na lup ding, light off ding, nong paikhiat lo ding ci. Cih dingin, hong paikhiat le zong sawl kik ding, kap liang le zong sawl kik ding maw? Tua dan hih kei le tawm a kap ciangah en amau cih bangbangah i om pah man naupang pil luai. Ka nu pen, ka pa pen, amau hong uk ta, ka kap leng ka deih bang ngah ding ka hi cih thei ta hih ciangah hong kap lel ding e, hong kitom ding. Tua pen kitomsak lel ding, na kitom hang hih pen hong pia tuan lo ding ka hi cih khawng hilh tangtang ding. Tua nih vei thum vei bel tua cia hong kihih, hong kiphin ding e ve. Tua khit cia hong, ka nute piang kei e, tua banga ka kitop, ka kap hang, ka thu hong zui tuan kei cih a theih cianga, li vei nga vei khawng khit cianga hong zui pan ding e. Tua khat ki-uk zo lo, a neu pan ki-uk zo lo ahih cianga, TV khawng zong et hun nei ding, smartphone zong et hun nei ding, nai 1 sung maw, nai 2 sung maw, zan lup ding cia koih ta ding ci ding, lakkhiat a veka la dingin ei kianga koih ding maw, zana ahih loh nang. Tua pen a neu lai pana i uk kei leh, kum 12, kum 13 khawng, teenager ahih cianga i uk sawm cia zekai ta. Amau mang nawn ding hong nial thei ta. Sau tung lo ta e. He, en tua a neu lai pek pana i hih ding tua, i hanciam ding. A ihmut a kham le a ci hong dam ding maw. Ei Zomite zong i ihmut sung tawm luai, nai 12 khawng kilumin zingsang nai 6 khawnga, nai 5 khawnga thawh kul. Tua pen na thahat lai ua kithei lo ding. Tu ban kum 10 khit ciah na kal, na sungten zong lel ei ve. Tawldam kisam maw. At least nai 7 pan nai 8 i tawldam kisam ahih cianga, tutu a kithei pah lo. Ahi zong nong thanem ciah na kum hong tam deuh cianga natna tampi in hong buak ding. Tua khawng zong kikep mahmah kisam. A gentehna kei tutung World Cup pen bawlung, leitung bup kidemna pen, India time, India ka hun uh tawh, amah a kimawl masak pen, nih vei kimawl hi ven, group nih. A kimawl masak pen bel India nai 6 a, nitak nai 6 a kimawl ahi ve. Tua bel nai 8 a bei. Nai 8 le lang pana khat kimawl inah, tua pen a first half tan en kei ve. A second half ka et leh nai 10 kheng to dingin, ken tua nai 10 a lum nuam ka hih cianga, tua nai 10 a second half pen, ken kei le kei ka ki-ukna, tua, hih zan khat thu bek hi ci loin ken off tangtang e, nai 10 ahih nak leh in lum lel. A zo dingten kei et hang zo tuam ding lei lo a. Zing ciang zong en kik thei cinah, tua pen kei ngeina khat nei maw. A hang bel nang le nang na kizawh kei leh na tate zong zo lo ding nei ve. Ei kizo le, tua ciang mi zong i nungzui ci ni in ah, ei i mentee, ei en i pattahte in ah, ei mahmah ah en zong zuihna na nei leng maw, tua hi leh amau zong ngeina hong nei pah. Mihing pen hoih tak mah ah zuih nei ngiatngiatte kizahtak bek e. Nei mel lo a nungta pong cih pen mihing dan hi lo ahih man tua naupang ah zong khauhtaka i hih ding deih, thumanna nei. Tua ciang naupang in ah hong muang ei ve. A gentehna in ah, tate pen na thuman leh, a gentehna in ah mo hong puak ning, na vak ding bang ciang hong zui ken la, inn na om inla na thuman leh chocolate khat hong puak ning. Amau hong puak ding maw hong ci het lo. Mo hong puak ding hi pah lel. Muang pah lel. I gen bangbang a muang. Na picin zawh ciang kici leucin maw. Hong ci vet dah o tua bel. Hong puak peuhmah kei ni ci ei. I kimuan loh dan maw. Tua hanga maw, ei mite in ah kammal khat i zat a hoih het lo pen, na takpi maw kici ei ve. Takpi maw cih mihing kicih ding kul lo. I gen khat pen ahi banga gen thei leng takpi maw cih kul lo. Ahi hanga i khem tam lo ta ahih mana, na pen i mawk gen a kilem a taktaka a ngim zong hi lo, hong leisak ning ci-in ah i tun cianga a ka lai hong leisak kha keng in ah, kha keng in ah, sorry lua cih ding zong ci lo in ah, a sungbuk kihong kei khawng ci ziau e. Khem toto lai maw. Tuate pawl a om luat cianga i tate in ah tua i hihna tak hong man kha leu maw, a lauhuai ding dan. A ut bang hong khem ziauziau hi. Tun zong nupa kikhemkhem hi ve taktaka. I zite in ah nong ciah ciangin ah, alu hong lei o hi ziau. Pasal pen alu lei ding, alu lei ding. Tua bek kithei. Pasal pen in ah, bangzah cih kidong ngei lo. A mun i tun cianga tam lei lo leng la hoih lo thei. Tawm lei lo leng la hoih lo thei. Upmawh zah lei. Khat veivei na tam lua hi thei. Khat veivei na tawm lua hi thei. Tua banga a tawm lua bang hileh, bang dinga tam ding hong lei lo maw cih leh, ahi teng bek om ci ziau e. A taktaka alu pen ip dimam lai ei ve. Ken hizah bek ding sa kici suk leng thuman hi in maw. Ahi hang tua ci leng kitotna khat a piankhak le cin, tua dan vive a nungta hi ve nupa zong. Thutakin i nungta khawm thei diam cih pen maw, ngaihsut huai mahmah. Thutakin nupa i nungta khawm thei diam? Tua tan a kigen leng i kimaisak zo lai diam? Kei zong a kibawl tawm pen cimtak ing kici tuak leng deih huai maw. A kibawl tawm. Tua hanga naupang pen in ah muang ngam. Tua bek hi lo in ah short memory. Hih ka deih mahmah hi naupang pen. Naupang pen hiah hong kimawl in ah hong kitawng kha. Mi tate khawng, na tate uh hoih tak na hilh kei uh leh mi in ah na hoh uh ciang mi tate khawng pi hong vua thei lai e. I hawhnate ah tua bang hong kitawng thei e. Naupang pen a hoih mahmah na, sorry ci o tun, nang hih hih khial maw cin. He, oh, sorry ci o, sorry ci. A tua sorry a cih zawh ciang a mit a khitui khawng pel nulin hong kimawl kik thei e. As if nothing happened maw. Bangmah buaina om lo bang dan khat a hong kimawl thei ve. Ei pen mi khat in hoih taka hong cih khak leh kum tampi pua ding na hi ve ua. Mangngilh lo. A hua pa, a hua nu i muh cianga, nang pen na hi ve maw, cih om den. Tua hanga naupang pen mi maisak hi leh, maisak hi lel. Mangngilh hi mai. Kawlgama mi hong cih khakna hih tan a puan a om uh hia? Tahan khawnga gikna saksa uh hi a, pawlai na hi uh le bel hehpih huai mahmah nei ve uh a. Eimah a i sunkhiat ding, i paihkhiat ding tampi na na om. Naupang in a tua short memory nei ei ve. Tomcik sunga kimaisak ziauziau. Tua ciang khat gen lai leng, ukna pen sang thei ve naupang in. Min hi sem oh ci sem mawk. La sa oh sa mawk. Kikhawm ding. Hih ka gen uh ciang kum 12 phak mateng tate kepna a nuam penpen hun ahi ve. Kum 12, a tangpi in kum 10 tan khawng zong hi ta in. Tua laitaka kei bang tate pasal tuaktuak ahih man kum 7 hong hih unah, ken ahi thei tana lamsiau, hong lamsiaupi e maw. Khat khata, a nih a hi loin khat khata, no kum 13 nong phak ciang na aw hong kikhek ding, na pumpi hong khang ding, numei khawng zong hong lunggulh ding, numei khawng ngaihdan hong nei ding, numei zong no zong hoih hong sa ding, no zong hoih sa ding cih khawng, tua teenager life pen. Tua cianga, tua hun ciang no maw, kei kong gen ciang na lawmte gen bang muang zaw ding cih khawng gen khol kei ve. Tua pen in ah tampi tua phatuamsak, zahmawh lunggulh nang khawng, tua ciang a lawmte khawngin amau zo ding ahih dan khawng i gen kholh theih le maw, tate tampi phatuam ei ve. Phulsak tawm kei unla, a lam kawkmuh khol leu cin nungta veve ding uh ahih man. Numei khawng zong nin a neih ding pen hoihtak gen khol leu cin. Mi na hilh ding hi lo ei ve i tate. Sangsiate hilh ding khawnga na ngak uh leh, ahi lo teng na hilh ding ei ve uh a. A kul lo tantan na hilh ding. Ei mahmah in, tua hanga, tua ka tapa uh a nihna pen, numei bang lunggulh ding uh cina, hoihsak bang nei ding uh cina, cih khawng ka gen leh, tua Toshi pen in ah, pa nang tua bang, nang zong tua la teenager na phato, na hih, na phulto ding hi cina, nang numei hoih na sak khawng a mi a, hong ci e. Om mah. Ken zong tua teng ka phulsa hi. Tua ciang amau a ngaihsut dan khat hong nei thei. En a hoih thu i gen bek hi lo. En zong tuak i hih dan maw. Ei mahmah in zong phulto i hih dan i gen leh i tate in ah phul theih hi cih thei hi ve. Zawh theih hi cih dan. Tua ahih man tua lampi kisialsak dan khawng nei thei leng, manpha mahmah ding. Tua bek hi loin i zawhna tate adingin a min lo in ah thu ngetsak leng. A min lo ding maw? Ka tate ci lo ding. A min uh lo tektek dingin thu ngetsak ding maw? Thu na ngetsak uh ciang, Topa pilsakin, cimsakin cih ciang bek ah hi lo dingin ah, mi manpha hisakin. Nang adingin mi manpha hisakin. Mi manpha, mi adinga mi manpha cih pen Pasian deihna hi ve. Lawhcing cih ciang ei hau eu au dingin, mi adinga dongkholh mahmah cih bang Pasian deihna hi lo. Hau ding, a yang mi adinga mi manpha hi ding maw. Pil ding, mi manpha hi ding. Pasian deihna tua pen mah, Topa, Abraham kiangah zong hih ci a ci pah hi ve, thupha hong pia ding ka hi in, nang pen thupha nak na hi in ci hi ve, midang adinga. Tua hileh i thunget dan zong, Topa a cidamsakin cih ciang bek ngen loin ah, a mailam ading zong ngetsak leng. Hi thei bang hileh, Judahte pen thupha na kipia tangtang uh ahih man maw. Bangci a thupha kipia hiam cihleh, Topa gualzawhna, picinna, maw, nuntakpih thu le la a nei sitset. Tua ciangin ah sepna bawlna zong mi muanhuai. Amau bel Abraham thupha siksan ma a kipia tangtang hi. Amau bel thupha kipiak ciang a lutung uh a khut nga a kipia ahi ve, Judahte. Tua hanga hampha, a hamphat tuamna pen uh a gah ne ahi ve ua tua. Lai Siangtho khat, Paunak 18 maw? A neu 21na kuang simsak thei. Ei kamah Paunak 18, a neu 21na. A mu khatin simsak ua leh hong zong unla. A mu masa penpen in. Paunak 10, okay. Simsak ko leh. Paunak 18:21. Kampauna in sihna ahi a, hinna ahi zongin piangsak thei a, i kampauna bangin a piangte san loh phamawh hi. Kampauna in bangci ta, hinna, sihna piangsak thei a, kampauna, tua ciang, tang lehleng maw? A Mikang Lai Siangtho pan tang lehleng. Na lei-ah, ci pai ve Mikang ah. Na lei-ah nuntakna le sihna om hi ci ve. Leizang siamte in ah a gah ne ding hi ci ve. Na lei-a thupha na paih den na ta pen maw? Mi zong bang kenteh na cih leh mi hong bang lo mai thei ve. Ei a pen i kipattah dan a negative lamah paipai e maw? Positive sak ding. Tua ahih manin na lei in nuntakna le sihna tan lei-ah power om ci ve. Mikang kam in power nei. Tua na lei a hoih lamah na zat leh a gah ne ding hi teh. Tua hanga Judah ten bang gen uh hiam cih leh, ko Sabbath ni kipat nitak sima tate tungah khut nga a thupha kipia tektek ka hih manun a gah ne ka hi uh hi ci ve. Maw, tuni-in ah i zawhna ah, tate pen tua bangin ah na pan kha leng, thupha na pia kha leng, bangzah takin ah i piak khol loh zong lawhcing lai ahih leh maw? Tua bangin pia tangtang mawk leng bangtan in hong sang zo tam? America hau hi loin ah, America lawhcing hi loin, Judahte pen America ah zapai ah nih, America ah mi nih a om leh, hei lo, mi 100 ah Judahte nih zel a om cihna maw, zapai ah mi nih hi. Ahi hanga America hauhna pen za a 80 pen Jew-te a hi ve tua. Jew-te a hi ve, za a 80. Mikangte hau na hi loin ah, Jew-te hau ahi ve hi lai-ah. Tua ahih leh amau tua pana tua Lai Siangtho pen khat pana gen, ken zong ka zak tektek hi in ah. Aman Paunak 18:21na, na lei in ah, na lei-ah sihna le hinna, power, thuneihna om hi. Lei a zat ding bangah a zang siamte in a gah ne ding. Ko ka lawhcinna pen uh, nu le pate in ah thupha hong paih den ahih man mi suak hi ung. Maw, tuni-in ah, tua tawh i hun zo ni in ah, thungetna khat hong nei ning in, tua ciang, banga i biakpiakna dan khat, siapa in ah, kikhopna dan khat tawh zo ziau ding i hih man maw? Tua in ah zom suak ni maw? Thungetna hong nei ning. Pa Pasian, Jesu hun lai-a nute in ah Topa in hong lawnsak leh ka tanu, ka tapa, mi khat hong suak ding hi cih tua lunggulhna tawh hong tonpih a, amaute kei kiang hong pai ding uh khak kei un. Amaute khatkhat Topa in ah a pheipi tungah tawi-in ah thupha pia hi. Tuni-in tua lunggulhna tawh ko sung pana piang ta le naute a mangthang dinga nong piak hi lo a, khamtheih guihtheihte sila dinga nong piak hi lo a, Topa kep theih loh dinga nong piak zong hi lo a, nang gamtan kong tunpih ding uh a, Noah in a innkuan bup uh suahtak nanga teembaw a suih bangin, kote innkuan in ah bittaka ka suahtak nading uh, tuilian leitung siatna khang semsem sungah Innkuan a suahtak nadinga a kikem thei dingin, thungetna tawh kem thei dingin, thungetna tawh daikai dingin, thungetna tawh suahtakna tembaw, thungetna tawh siatna dal dingin, Pa Pasian, nangman kote tuni-a ka thusin uh, hih lai-a omte ka hi uh zong, a gal pan a ngaite ka hi uh zong, ka innsung dam nadingun thupha hong piaksak in. Lungdam ung. Hong lawnsak nuam, a lawng nuam Pasian hong nei hi ung. Ka tate hong lawnsak ta in. Mi tuamtuam in hong lawnsak mah inteh, ahi zong nang nong lawnsak nak leh a nuntakna uh kilamdang ding hi. Nang lawn dingin na khutah hong ap hi ung. Jesu minin na kiang kong ngen uh Topa aw. Amen. Lungdam ei. Lungdam mahmah hang e, Topan thupha hong piaksak semsem ta hen aw, siate. Nupa. Ai veleh tuni i zak kammalte thupi mahmah a, mimal kim nuntakna ah thupha in kai henla, innkuan sungah, tapidaw innkuan i hihna, nu le pa tungtawnin, tate tungtawnin kilak khen ngiat henla, nupa kikal ki-itna, tate kikal ki-itna, khangin Khazih mel a lang semsem a hihsak theih nadingin Topa in tuni-a hih hong kikhawm thei teng a online pana en khempeuh zong Topa in a thakin a thupha hong piaksak ta hen. Late 119 a neu 9-na en le hang. Khangno khat in ah, tangval khat in ah, nungak khat in ah, amah le amah bangci kikem thei ding hiam cih dotna om a. Pasian i kep ding mah, ei le ei kikep zawh ding khat zong om lo hi. Dena siapa in a genna tampi tak om in, kei experience tungtawn ah zong Phakan lamah, Suangkhuk lamah a na ka na om ngei a. Suangkhuk pen second Hong Kong a kigen ahi ve. A nop dan le a siat dan a genna in ah, hih Lawnggaza cih pen ei pau bang hi mawk diam. Kimawlna tamtuam ci ni maw, a kikham lo, phekap cihte khawng bek hi lo in ah, laithaite bek tham lo tua likawng chawkawng a cihte khempeuh zong Phakan ah a dim ah a ha om. Tua bek tham lo ah, zu bek hi lo, za pen ei zate mawngmawngte hi lo in ah, zavom, zakang, zi zuak ah, kizuak ah kilei thei. In kei bang tua tak ah om in. Tua dena gen mah bang, numei kizuak bang pen a kigual hi lel, sum na neih zahzah tawh a kilei thei cih dan khawng hi zen in ah. In, Pasian in hong kem lo hi kei leh maw, mihingte ei le ei kikep zawh ahi loh lam tun ka phawk semsemna tampi tak om. Aw, Topan hong kem hi zen a, cih Topa kepna ka phawk a, tua pen tuni in ah khangnote in zong i phawk ding in ah, Topa sungah na ki-ap a, nu le pate in ah tate Topa ading in ah, Topa sungah tate i ap tawntung a leh Topan hong kepsak takpi hi cih pen, tuni in ah zong tha a kipiak beh hi lai hi hang e. Tua mah bangin ah, Paunak a lian 22 sungah a neu 6-na ah, naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak lecin, a teek dong in ah lam pial lo ding ci ahi ve. Ai ah, tua ei lai-ah hi in ah, Manglai sungah pen bel, a neu lai-in a pai ding mun ah paisak lecin ci ahi ve. A pai ding mun cih ciangin ah tampi om ahi ve, pai theihna tampi om. Ai ah, man taka thuman lampi ah paisak lecin, a teek dong in pial lo ding. Tua mah bangin ah a khial khat zong hih kha lecin, lam khial khat lecin, a teek dong mah ah tua mah zuisuak ding cihna hi zen ahi ve. Tua manin ah thuman lampi a cih pen bang hi maw hiam cih leh, Jesu in ah, kei, I am the way ci nia dai ciang a maw taw. Thuman, I am the truth. Keimah in thuman takpi le lampi takpi ahihna, nuntakna ahihna, Jesu deihna banga kalsuanpih theih ding pen tuni in ah nu le pate tungah a kinga ahih lam. Tua manin ah Topa hong piak tate i neih bel Topa thu letsong taktak mah hi in ah i kepsiam ding le Topa deihna banga i khak theih ding pen nakpi tak thupi ding hi ci zong, tuni a siate hong hilhna tungtawn in ah, tha a kipia sawn hi hang e. In tate pen Pasian hong piak hi in ah, Pasian deihna bang i makaih ding. Ei hi takah tamzaw in thei ni in ah, Pa Kap Go Lian Kap thei lai ding mah taw. In hong kikhawm zel in, a yang a, amah hong kikhop ciangah naupang teng pen A laizangah amau tate teng koih in a nu hua lam galah, amau hih lam galah khak lian in. Kikhop sung pen bel bangmah tong gen kul het lo. A taisuk taitu ci zong om lo. In, bangci diam maw, nu le pa kep a kul dan ka cihna maw. Tua pen etteh dinga a hoih ngiat hi. Tua manin ah i tate Pasian hong piakna hoih takah i kep ding, biakinn sungah tong kep ding. Ei bel ngai kei na, i tate utna na taitai ci zong lampi man hi lo. Ahih manin ah tua zong i kep theih zah a kep ding. In, tate khat ahi lo khat ahi le zong, ei, nang bang cia cia zong gen ngam ding, tua nakpi tak thupi. Tua mah bangin ah pawlpi sungah innkuan khat i hih manin ah upate, makaite, in kei bel gen na vet om lo, ken bel a vek a ci lua kisa a, a hoih lam a hong mu zong om sam nu cin, a hoih lam, a hoih lo lam a mu bel den a ci bang 90% bang om thei maitak maw. A siapa gilo si e, a cia a zong gen na om ding. A yang tua pen deihsakna tawh. Tua manin ah i tate hi kei ta cia khah zuau ding hi lo in ah, ahi lo, ahi ding a kilawm lo khat naupangten hi leh, ei, tua ci kei uh cia upaten zong, upa ka cih ciangin ah, deacon nasep hi lo in ah, kum 50 pa dinmun ah a dingsate, tua ciangin ah khangno ah, ei sangah nauzote laman lo khat peuhpeuh pen i hilh ding i tavuan hi cih zong, tua i pawlpi tawh kisai a, khat le khat kideihsakna takpi tawh i kihilh ding le i kimakaih ding pen nakpi tak thupi ahihna zong kigen phapha nuam lai hi hang ei. En nuam mahmah hang ei tuni maw. Tapidaw innkuan sung, nupa kikal, innkuan sungah ki-itna khang semsem in ah Topa in ah, Topa deihna bangin ah, Topa khuavak innkuan sungah a kimu ngiat tate innkuante ei theih nading le khangnote zong tua bangmah in ah Topa deihna bangin ah kalsuan to a, innkuanpihte zong a hunhun in ah bangmah kisikna le, oh, tua ci zaw deuh le cih om lo a, nuntakna siangtho taka zat theih nading in ah tuni in ah thuman pha i zak khempeuh mimal kim adingin Topa in thakin ah thupha hong piaksak ta hen. In ah zing ciang i hun zat ding pen, tun zasak kholpa ni in ah, a mun a kigensa in ah hong gen kik lai ning in ah zong, a kisap le zong, i group ah zong zasak ni in ah maw. In a mun pen 611 Southwest Roxbury Street ci in ah, Seattle, Washington, zip code pen 98106 ci in ah, Buren tua DSHS gate teng ahi ve. In tua teng hi in ah, in i na khat ah zong hong suaksak kik ni in ah. In Pasian in thupha hong pia in ah tukum pen ni nih hi in ah, hun mun nih a zang kha ding hi mawk in maw. In different experience suak lo diam a taw. In zing ciang zong i nek i dawn dingte zong thei nai lo maw, bangci dan gel ding hiam. In tuni zong naupangte duh dan ding khawng le ngaihsun in ah, in satau i committee te in ah, ei, tua hi in i cia i bawl le ho. In Pasian hehpihna tawh kina kim thei le zong nuamsa hang in ah lungdam mahmah hang cih pulak nuam hang ei maw. In ah zing ciang zong 12 pen na phone sungah en lo cin 12 tua nai hi, hi au maw. Ei khut a i bulhte bel khat veivei ei deih banga ka leisa hi ka un le mai khin ning, ka un lang le nung khin ning cih khawng om thei ahih ciangin ah, in na phone sungah nai bel kikhin thei lo ding ahih ciangin ah tua nai tawh 12 lianin kipan ding hang a, set up dingte na 11 le lang le 11 le lang a zong tung a tung thei ding hi cih zong, tua kizasak phapha hi hang e. In tua pen i kizaksakna pen mailamah paisuaksak vet in ah zing ciangah i hih ding teng khempeuh. In cin tu-in ah biakpiakna lamah, in biakpiakna cih ciangin ah, Nipi ni biakpiakna danpi zong hi tuan lo in ah, tuni a i gennate tungtawn in ah siate in ah den ciangin ah hanthotna hong nei ding, sumpi donna zong om tuan lo ding. In lasakna a dangdangte zong tamsak nawn lo ding ah, mipi lasak nading, makaite in ah, la makaite in ah makaih in ah dawng khat i kipat nading na sa ding hang a, tua khit ciangin ah hun a kizomto suaksuak ding. In ah tawm gim cingcing ding maw, siate zong tuni sepna bawlnate gim khin ding ahih ciangin ah, tua gen nuam hang e. In tuate ka mangngilh khat, in i group ah zong kong zaksak hi in ah, siate an a pia nuam ka cih ciangin ah, pia lo dingte bel kul lo maw. Pia nuam ka cih nopna ah, mi kim mi pia nuam ding ah, in, en ken a tua ni deih ing e cih khawng om leh kei kiang hong theisak leu cin, i group ah zaksak kul lo. Group ah pen i theih ding a kong zaksak hi in ah, nong theihsak kei ding pen kei bek, i group buppi a theih kul lo hi. Tua manin ah, nek le dawn pia nuamte in ah, siaten bang duh bang deih cih pen zong tel lo dei cianga na deihsak nua tawh saipi khat bang na lei mawksak mawk le mau buaihuai mahmah ding hi inah a nek theih lo zong pawlkhat mai cianah en tua pen kei tawh hong kiho leu cin a pia nuamte inah tua a kizasak hi hang e. En khai le khang lamakaite hong paito inah Topa min phatna i vekin nei inah hi teng hi ci dan mah inah zang yau lel ni aw. Lemlel. I vekin ah dingto inah Topa min phatna nei ding hi hang e. Hua naupang teng a mailam ah hong paito ta. Dena ka gensa. Mangpite zong na nu tawh na tut thop, Mangpi hong pai na, na naute bel na tutsak hen la maw. Hiah Muangpite, Sianhoihte hiah hong pai hiah, no teng. No pen a masa penpen a tu dingte a nungah na tu mawk na uh ciangah dena mah tawh tun kikhawm ding. Ok. Tua tun la, tun ding ding. La sa ding hi ta hi ciang maw. Ok. Khai le thungetna khat nei pak ni maw, la i kipat ma deuh inah ken hun apna hong nei ning e leh. Topa Pasian, tusun tawntung nong kem a, thusinnate Topa a banban inah nong gualzawhpih a ka nuam uh hi. Tuna zong Topa nangmah phatna le biakpiaknate, aw Topa na kammal tawh hanthot ding hunte zang ding ka hi uh manin ka kipatna uh laizang a tawp dong Kha Siangtho in hong makaih ta in. Biakpiakna khempeuh na minthan nading hi ta hen. Topa Jesu min suangin hong ki-ap ung Topa Pasian. Amen.